Halo semuanya, selamat datang kembali di Papa Selo Channel. Untuk kali ini kita akan install dan review VST Instrumen Addictive Drum 2. Oke guys, jadi kali ini kita akan install Addictive Drum 2 ya guys ya. Size-nya 11 GB. Hasil ekstraknya ini seperti ini ya guys ya. Nah, untuk langkah pertama kita klik dua kali aja, klik kiri, add to library pleasure. Nah, klik aja dua kali ya. Kemudian lanjut ke setup Addictive Drum 2. Ini yang versi 2 ya guys ya. Run. Oke. Dan kita centang standalone. Nah, ini fungsinya standalone itu untuk apa? Untuk buka software Addictive Drum 2 nya itu di luar DAW ya. Jadi di desktop kita bisa langsung buka Addictive Drum nya. Kita lanjut next, install aja. Finish. Nah, berikut tinggal kita tracking guys. Nanti biar nggak keluar trial ya. Masuk kita buka softwarenya. Lanjut XLN 3. Buka dan klik get. Nanti udah muncul komputer ID-nya. Langsung register win. Sukses. Gitu guys. Nah, udah selesai guys ya. Ini udah langsung muncul di desktop kita ya guys. Oke, untuk selanjutnya kita coba review standalone-nya guys. Ini kita review standalone-nya ya guys ya. Kita buka langsung software Addictive Drum-nya ini di luar DAW ya. Langsung di desktop kita buka aja. Kita langsung tes soundnya. Nah, gitu guys. Ini udah jalan ya guys ya. Oke, untuk perfect banyak sih. Oke, udahlah kayak gitu ya. Itu untuk standalone. Dan sekarang kita coba buka di DAW ya. Jadi dijadiin apa VST instrumen di plugin. Oke, lanjut ke DAW-nya. Bikin project baru aja seperti biasa gitu. Atau ini udah ada sih, saya udah ada apa preset test addictive. Karena sebelumnya ini udah pernah bikin. Langsung aja kita buat track baru VST instrumen. Kita targetkan ke Addictive Drum ya guys ya. Nah, ini seperti ini tampilan. Ini sudah jalan, sudah aman, full, sudah aman ya ini ya. Sudah bisa langsung kita gunain. Proses install dan reviewnya selesai. Nah, jadi kayak gitu install dan review Addictive Drum 2 ya guys ya. Jangan lupa like, share, and comment. Jangan lupa juga subscribe channelnya karena subscribe itu gratis guys. Oke, see you next video. Bye bye.